Ini dia kandang 2 Rafael. Usia ada banyak. Ini dia kandang Rafael. Kita mau review ya. Ini dia kandang Rafael. Kita mau review ya. Ada apanya, Ki? Ya, ini Mutiara Kasih. Ini Ulul Albab. Ya. Hah? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iya. Ini dan di rumah. Ya sini dulu. Iya banyak pisan ya, Ki. Ini apa? Sama. Hadapi, ini hadapi. Rafael itu ke sana, Ki. Tuh. Nah, sekarang ada hadapi lagi. Iya. Ini sama. Ini Ratu Ayu. Ratu Ayu ini. Oke, yang di depan. Apa ini Ratu Ayu? Iya. Sama Bapak. Bapak tidak Bapak. Hah? Ya. Tenggok. Banyak pisan. Hah? Pisan hadapan. Ada orang. Iya. Banyak pisan ya, Ki. Duduk. Juga bisa hadapan HP itu Bapak. Hah? Ini hadapan HP. Ini hand. Iya. Satu sini Sari. Sari Bapak. Mau. Hah? Sari. Ayo. Sari. Oh, ini bus kecilnya ke sini, Ki. Ya, ini para wisata yang kecil. Ya, ini Fajria. Iya. Ini Aries. Ini netral, ini Padil. Apa, Ki? Pak. Buka sini, ada. Ya. Udah dipotain semua. Udah. Tinggal kandang 7M. Buset, banyak pisan. Tinggal kandang Monis, Pak. Bentar. Tinggal kandang 4. Ayo, naik ke atas. Kandang ini, Pak, kandang 3, Pak. Ya, kita naik ke atas. Tuh coba minta stiker, Ki. Dia mah habis bilang. Oh, itu ada bocil. Lega banget. Ini foto dulu, Ki.
kandang ketiga. Tiga madep ke di sini. Mama mana? Di Jalan Keramat Mulia. Bapak di kandang tiga. Ya ini Pak. Ya, Bapak. Bapak. Iya. Kenapa? No, muk no. Ini dia, guys. Banyak pisan. Princess. Bad Boys. Apa tuh? Big Band. Terus ini, Jurnalis. ini apa? Big Band. Ini apa? Iya, Big Band. Pikachu. Bukan. Oh iya. Pikachu. Tuh. Di kandang 2. Itu para wisata Pikachu tuh. Pikachu. Heeh. Pikachu tah, Pikachu bener Ki. Yuk Ki, udah. Ini dia kandang 2 Rafael. Busnya ada banyak. Rafael masuk kandang. Udah masuk kandang. Sekarang mau keluar. Ini dia kandang Rafael. Kita mau review ya. Ada apanya Ki? Ya, ini Mutiara Kasih. Ini Ulul Albab. Ya. Tuh, Hah? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Iya. Ini kan di rumah aku. Ke sini dulu. Iya, banyak pisan ya Ki. Ini apa? Yes, ini sama. Hadapi, ini hadapi. Rafael itu ke sana Ki. Tuh. Pas kena ada hadapi lagi. Iya. Ini sama. Ini Ratu Ayu. Ratu Ayu ini. Oke, yang di depan. Apa ini Ratu Ayu? Iya. Sama Dapka. Oh, ini Dapka, Dapka. Hah? Ya. Tenggo. Ada. Uluh.
Banyak pisan. Bisa di bawah, Pak. Hah? Bisa di hadapan. Ada yang kurang, kan? Iya. Banyak pisan ya Ki. Duduk. Juga bisa adakan KB, Pak, Bapak. Hah? Ini adakan KB. Ini hand. Iya. Satu sini sari. Sari. Bapak. Mau. Hah? Sari. Ayo. Sari. Oh, ini bus kecilnya ke sini Ki. Ya, ini para wisata yang kecil. Ya, ini Fajria. Iya. Ini Aries. Ini netral, ini Padil. Apa Ki? Pak. Buka sini, ada. Ya. Udah dikotain semua. Udah. Tinggal kandang 7M. Set banyak pisan. Tinggal kandang Moneis, Pak. Bentar. Tinggal kandang 4. Ayo, naik ke atas. Kandang ini, Pak, kandang 3, Pak. Ya, kita naik ke atas. Tuh coba minta stiker Ki. Iya, Pak, habis bilang. Oh, itu ada bocil. Lega banget. Ini foto dulu Ki. Bapak tinggal kandang ketiga. Tiga madep ke di sini. Mana? Di jalan Keramat Mulia. Bapak tinggal kandang 3. Ya ini, Pak. Bapak. Iya. Kenapa? No, mukmuk no.